Hai te mutunga o tēnei wiki, tohua ai e te Rōpū Reipa tā rātou kaiwhakataetae i te tūru Māori o Tāmaki Makaurau. E toru nā kōharinga i riro i a rātou, mai a Will Flavell, rāta ko Peeni Henare, ko Raina Harris. Nā ka tū te hui whiriwhiri a te Rātapu ki te Kura o Nā Iwi i Māngere.